Nyob zoo dua hnub tshiab rau kuv cov zoo phooj zoo ywg, ib tsoom Hmoob cov niam cov txiv txhua tus. Kuv ntseeg thiab cia siab tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Xws li hnub no daim video no kuv yuav tuaj tham txog rau ntawm peb Hmoob uas yuav ntsib qhov kev ntxhov siab zaum no na yom. Xws li hnub no kuv yuav tuaj tham no ces kuv Xyoob Ntoo zoo siab txais tos thiab caw nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, ib tsoom Hmoob. Tseem ceeb lub ntsiab lus no tham ces yuav yog los rau peb Hmoob Mes Kas nkaus nkaus xwb na. Tiam sis yog tias nej cov nyob rau li Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb no los nej tuaj mloog ua ib qho kev paub rau nej. Es cia kuv ho muab lub ntsiab lus no tham seb kuv ho tham tau li cas rau peb sawv daws ua ib qho kev paub yom. Cov phooj cov ywg, zaum no ces tsis yog zoo li zaum u zaj u lawm na. Zaj no tsis zoo zaj u lawm. Zaum no ces yuav yog ib zaug uas Hmoob yuav muaj kev ntxhov siab, Hmoob yuav muaj kev quaj ntsuag zaum no ntag lauj, Hmoob Mes Kas ntag na. Ua ntej kuv yuav pib lub ntsiab lus no, koj yog ib tug phooj tus ywg, ib tug Hmoob, ua li peb sawv daws hais uas tej laus hais tias Hmoob tshuaj Hmoob rhaub. Yog koj nkag tau los rau kuv tshooj daim video no, koj xav hais tias koj yuav koom mloog kuv muab lub ntsiab lus no tham, thiab koj ho nyiam kuv tham thiab no los, kuv zoo siab txais tos koj nqa tes ua koj tsaug xwb. Koj nyiam kuv tham thiab no los koj mloog daim video lub sob lus no tag, ho pab nias thumbs up, pab nias subscribe thawb nqa rau kuv thiab. Ho yog koj nias tau los koj ho hloov siab hais tias koj ho tsis nyiam mloog kuv tham no los, koj ua tib zoo txav tawm mus xwb, kuv tsis xav li cas na. Es dhau li no mus, cia kuv ho muab lub ntsiab lus no tham rau peb ua ib qho kev tsa, ib qho kev kawm na, ib qho kev paub. Vim lub caij lub nyoog, lub vij ceeb tam sim no, Hmoob Mes Kas raug kev ntxhov siab lawm lauj yom. Txhia niaj txhia zaus mas Hmoob Mes Kas zoo zoo siab luag ntxhi xwb. Xyoo no peb tau tus nom tshiab 2024 no ces Hmoob ntsej muag ntshaus lawm na. Xws li kuv kuj tham li ob daim peb daim video, kuj muaj tus puav Hmoob Mes Kas tuaj sau ntawv mas nej yeej tsis nco qab txhawj, tsis nco qab ntshai li yom. Nej yeej ntsej muag tsis nco qab ntshaus li, tiam sis zaum no lauj, koj lub ntsej muag tsis ntshaus, koj tsis ntshai los zaum no koj lub ntsej muag yuav ntshaus, koj yuav ntshai na. Tsis hais kuv tsis hais koj, tsis paub xyov yuav raug kuv yuav raug koj li na. Yog koj tuaj mloog no los xav kom zoo zoo. Kuv tsuas yog ib tug me nyuam neeg tham lus quas qab quas hlau xwb. Kuv tsis yog hais lus nom lus tswv lus txawj lus ntse os. Hais li no rau koj paub ua ntej na. Dhau li no mus yog muaj ib txhia tus puav nej tuaj mloog kuv tham, nej kuj sau ntawv hais tias kuv ces tsab ntse, kuv tham lus ruam xwb. Kuv lees hais tias kuv ruam, kuv lees hais tias kuv tsab ntse. Thiab muaj ib tug Hmoob Mes Kas hu ua Jasmine Yees los li cas, nws kuj hais tias kuv ruam no na. Ces kuv lees hais tias kuv ruam, kuv lees hais tias kuv tsab ntse no na. Txawm li cas los kav liam, nej cov tuaj mloog nej twb mloog tag lawm. Nej txawm yuav mloog ntev mloog luv los li cas, ua tsaug ntau ntau uas koj tseem tuaj mloog thiab. Tiam sis hais li no na, kuv yog ib tug neeg tsis yog hais lus nom lus tswv tsis txawj tsis ntse, kuv hais lus ruam, kuv tsab ntse xwb. Ces kuv tsis muaj tswv yim dab tsi yuav pab koj, kuv tsis muaj tswv yim dab tsi yuav pab Hmoob na, vim kuv txawj tsis ntse li koj tus tuaj mloog na. Qhov no kuv hais ces kuv tsis ntshai tub qaug leej twg, kuv tsis ntshai tub qaug koj tsis tub qaug leej twg li na. Vim hais tias nej cov tuaj mloog, xws li kuv tus kheej no, tham lus rau saum huab saum cua, qee zaum kuj tham yog, qee zaum kuj tham tsis yog. Tiam sis nej cov tuaj mloog, koj thiab kuv, koj ntse tsis tshaj kuv, kuv ntse tsis tshaj koj, koj thiab kuv ces qe qaib pauv qe os xwb. Tiam sis koj tuaj mloog kuv tham, nej cov txawj xav ces kuv txawm yuav tham tau phem thiab zoo los koj tsuas yog sau ntawv qhuas xwb. Yog kuv tham tsis zoo ces koj sau ntawv qhia xwb hais tias kuv hais tsis yog. Tiam sis nej muaj tus puav nej sau hais tias kuv ruam, nej sau qhov hais tias hais lus ruam, tsab ntse, tuag zoo dua no yog. Peb Hmoob lub niag siab txia ntshav, lub niag siab phem. Ces zaum no lauj, Hmoob Mes Kas yuav ntsib txoj kev quaj ntsuag zaum no lawm yom. Zaum no ces kuv tsis muaj tswv yim dab tsi yuav pab nej na, kuv tsis muaj tswv yim dab tsi yuav pab koj. Zaum no nyias peem nyias, zaum no koj muaj zoo tswv yim dab tsi ces kav tsij nrhiav pab koj tus kheej xwb. Kuv tsis muaj tswv yim os na. Vim kuv yog ib niag hais lus quaj qab quaj hlau thiab kuv tsab ntse thiab kuv ruam xwb na. Kuv hais lus ruam ruam xwb, kuv tsis ntse li os na. Ces kuv hais li no na, nej ib txhia tus puav nej tuaj mloog kuv tham, nej yeej sau comment los yog sau comment hais tias kuv puas muaj pov thawj, kuv puas muaj pov thawj thiab kuv puas paub qhov tseeb. Kuv hais rau koj, xyov yog koj tsaug zog los xyov yog koj rua qhov muag ntsia ntiaj teb ua neej na. Vim hais tias niaj hnub no nrov doog diaj deeg nkaws rau saum huab saum cua. Peb tus nom tshiab tam sim no uas yog Donald Trump, nws los ua nom president tuav lub teb chaws Amelikas, tswj lub teb chaws Amelikas. Raws li kuv paub ces nws yuav tuav li 4 xyoos tom ntej no na. Ces zaum no nws los tsim tsa, nws los nyob rau tim tsev dawb pib lub ib hlis no los mus 2025 no, nws los tsim tsa tau 60 tawm tsab cai. Tsis hais li ntawd, nyuam qhuav lub ib hlis no xwb nws tsab cai tshiab tag tsab cai tshiab dua, ib tsab cai tshiab tag ib tsab cai tshiab tuaj yog. Nej cov hais rau kuv hais tias kuv hais lus puas muaj pov thawj no na yog, xyov yog nej dig muag lawm los xyov yog nej ua li cas lawm. Tiam sis rau saum lawv cov xov xwm Amelikas NBC News and NBC News thiab txhua qhov xov xwm News lawv yeej tham ua ntu zus, nrov deeg doog diaj deeg nkaws rau saum huab saum cua. Kuv tsis dag, kuv tsis yog lam hais. Zaum no ces peb Hmoob Vaj Pov, Hmoob poob teb poob chaw, Hmoob refugee yuav quaj ntsuag zaum no lauj yom. Vim kuv hais lus tsis muaj tseeb os na. Ok, zaum no ces yog tias koj lub qhov rooj tsis hnov ICE los yog HSI, ERO tuaj khob koj lub qhov rooj ces koj pw tsaug zog na. Yog tias peb lub npe agency kuv hais los no, ICE thiab HSI thiab ERO lawv tuaj khob koj lub qhov rooj ces koj zis thiab quav yuav paim hauv ris ntag os na. Kuv tham li ob daim peb daim video, peb Hmoob yeej tsis cuab pob ntseg tsis quav ntsej yom. Peb Hmoob nyiam mloog cov niag lus es mus cem Hmoob Nplog, hais txog teeb meem plaub pim plaub qau nkaus nkaus xwb, tsis cuab pob ntseg mloog li. Zaum no Hmoob mam li tsa, Hmoob mam li tig los ntsia. Zaum no Hmoob muaj npe nyob rau ntawm tus nom President Trump tsab cai executive, ok, executive order uas yog tsab cai muaj Nplog lub npe Laos. Kuv hais rau nej os, tsab cai ntawd tsis tau txhais hais tias Trump yuav tso lawv cov tub ceev xwm ntawd tuaj ntes, ces yog Nplog dawb peb lub taub hau ntxhw xwb na, uas yog lub sij hawm Vaj Pov khiav cov Nplog dawb raws Vaj Pov tuaj na. Lawv tsis yog ntes cov Nplog ntawd xwb na. Thiab kom nej nco ntsoov, Nplog liab lawv qheb qhov rooj txais tos cov Nplog dawb xwb. Nplog liab tsis qheb qhov rooj txais tos peb cov Hmoob Vaj Pov. Txawm li cas los Nplog liab tsis txais peb Hmoob Vaj Pov los Mes Kas yeej muaj chaw, muaj tej nkuaj loj loj, cov prison loj loj kaw Hmoob os na. Nej ib txhis tus puav nej tuaj comment rau kuv hais tias nej cov uas ntse ntse na, kuv li mas kuv tsis ntse os na, kuv tsab ntse xwb, ho nej li mas nej ntse ntse, ces nej comment rau kuv thiab comment rau kuv hais tias peb Hmoob Vaj Pov yog neeg tawg rog refugee. Donald Trump tsab cai executive order tsis affect rau peb Hmoob no na. Ok, zaum no ces peb Hmoob tsis ntsib los yeej yuav ntsib 800 Hmoob, 800 Hmoob, yim tus puav Hmoob yuav raug zaum no na. Zaum no ces Hmoob yuav thov kev pab lauj. Ces kuv hais rau nej hais tias cia kuv mam li muab tham rau peb mloog no yog. Txawm tsis raug peb Hmoob txhua txhua tus los yuav raug rau peb Hmoob cov uas koj tus kwv tus tij, koj tus txheeb tus ze, koj niam hlob txiv ntxawm, koj tej tub tej ki, ok, koj tej neej tej tsav, cov uas mus nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav teeb meem tsis txom teeb meem, tuaj nyob teb chaws Amelikas no tsis ua ib tug qauv zoo tsis tsim txiaj, pais tsim teeb meem, cov no yog cov yuav raug ntes ua ntej, yuav raug xa mus kaw nyob rau lub tsev nkuaj nyug ua ntej. Dhau li ntawd lawv mam ntes cov neeg cov Hmoob uas tuaj tsis muaj ntaub ntawv thwj toob, tsis muaj ntaub ntawv uas yog legal document, tiam sis muaj cov Hmoob uas tuaj illegal document na. Ces mloog zoo zoo os na, tsam ib pliag koj hais tias kuv hais tsis meej thiab no na. Kuv hais lus Hmoob meej npaum no es tseem hais tias tsis meej. Peb cov Hmoob Amelikas no ces tuaj nyob teb chaws Amelikas no ntev ntev ces nyias kawm nyias txawj nyias ntse ces nyias khav nyias hais lus nyias ntse xwb ces zaum no ces Hmoob txoj kev ntse ces ntse tsis npaum Donald Trump. Donald Trump yog tus ntse tshaj lawm. Zaum no ces Hmoob yuav quaj ntsuag zaum no, quaj ces kua muag yuav tsis ntws ib lub tees ntshav zaum no ntag los. Ces nej cov tuaj mloog na, txawm tsis raug kuv tsis raug koj los yuav raug peb cov txheeb cov ze, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, cov nkauj cov muam, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, yuav raug ib tug xwb xwb li mas na, khiav tsis dim li lauj. Es koj tus tuaj mloog, koj rov qab tuaj mloog koj tus uas sau ntawv hais tias peb yog Hmoob poob teb poob chaw neeg tawg rog. Donald Trump tsab cai tsis affect rau peb Hmoob. Xyov yog koj tsaug zog lawm los xyov yog koj kawm ntawv txog qhov level dab tsi na. Xyov koj kawm puas tag adult high school los yog puas tas high school na. Kom koj muab ntsia hais tias nyob rau saum huab saum cua saum nuj xov xwm na. Ok, luag cov uas tuaj nyob teb chaws Amelikas no twb tau xam xaj, twb tau US citizen ntev ntev lawm, lawv twb tseem mus join, lawv twb mus ua tub rog rau Amelikas, mus join military. Donald Trump cov tub ceev xwm federal, tub ceev xwm agency lawv tseem tuaj ntes qees na. Ok, lawv tsis quav ntsej hais tias koj yuav yog li cas li. Ok, ces kuv hais rau koj tus tuaj mloog, tos ntsoov cuab pob ntseg mloog seb ICE thiab HSI thiab ERO puas tuaj khob koj lub qhov rooj. Yog tsis khob koj lub qhov rooj ces koj pw tsaug zog na. Yog tuaj khob koj lub qhov rooj ces koj quav thiab zis yuav pais hauv ris ntag na. Es kuv hais ib qho li no, peb ib tsoom phooj tsoom ywg, kuv cov me zoo phooj zoo ywg, yog cov uas tuaj sau ntawv txhawb dag txhawb zog rau kuv na, nej cov zoo phooj zoo ywg thiab cov uas tuaj sau ntawv cem kuv ruam tsis muaj ruam, tsab ntse tsis muaj tsab ntse, tuag tsis muaj tuag, cov no ntag lauj. Zaum no ces kav tsij yeej meem mus fiv yeem, mus fiv yeem, txhob fiv yeem tus tshis tus aub tus dev li os, mus fiv yeem tus ntxhw na, es seb pab puas tau koj na. Zaum no kuv hais lus kuv tsis txuag thiab kuv tsis zas thiab kuv tsis ntshai tub qaug nej leej twg na. Kav tsij yeej meem mus fiv yeem tus ntxhw es seb pab puas tau koj. Tiam sis kuv paub lawm hais tias txawm koj yuav fiv yeem tus ntxhw los peb tus nom tam sim no Donald Trump nws tsis quav ntsej txog koj tej fiv yeem uas yuav fiv yeem ntxhw, fiv yeem nyuj, fiv yeem twm, nws tsis quav ntsej txog. Nws yog federal, ok. Nej cov nej xav hais tias nyob rau koj lub xeev koj lub state ces lawv yuav cov nom tswv yuav pab tau koj no yog federal, lawv yog cov federal, lawv yog cov nom tswv qeb siab, lawv muaj power tshaj cov local, cov local government na. Kom nej nco ntsoov hais tias federal lawv muaj power tshaj li cov local government na. Yog zoo li no lawm, zaum no Nplog muaj lub npe nyob rau hauv daim list nyob rau hauv ntaub ntawv. Laos is on the list, ok. And you believe or not, that's up to you. You agree with me, that's up to you. You not, or you disagree with me, that's up to you. Okay? And you don't believe whatever I say, that's up to you. Txawm li cas los nyob ntawm koj xwb na. Zaum no ces tseeb ua tsis tau cuav, cuav ua tsis tau tseeb. Yog zaum no tsis yog dag, zaum no yog tiag tiag. Ok, peb tus nom Donald Trump zaum no, he not play around, he not joking. He is the president of the United States. He take seriously. Ok, he not playing game with you. Ok, hais li no rau koj xwb. Ces zaum no hais li no rau peb cov mloog na. Mes Kas los yog nom tswv, los yog nom tswv qeb siab federal uas yog Trump cov administration. Ok, lawv cov no, zaum no lawv tsis yog ntes cov Nplog liab los ntes cov Nplog dawb peb lub taub hau ntxwg xwb. Lawv yeej ntes Hmoob xwb xwb li na. Ok, doesn't matter koj yog refugee, koj yog neeg tawg rog li na. Tiam sis kuv muab cais li no, yog tias koj yog ib tug Hmoob poob teb poob chaw refugee, koj yeej tuaj ncaj tuaj ncees muaj ntaub ntawv, koj tuaj koj tsis nrhiav plaub nrhiav ntug, tsis nrhiav teeb meem, koj tsis tuaj tsim teeb meem nyob teb chaws Amelikas no, raws li tsib nqe lo lus kuv tso rau ntawm no, koj tsis muaj cov teeb meem ntawm no uas Amelikas hais tias five category no is not relate to you, then you don't need to worry about, ok? Tsib kab ntawv ntawm no yog tsis muaj ib qho raug koj li na, ces koj txhob txhawj xeeb txog, koj yeej tsis poob siab, ok? Tiam sis yog koj tuaj, koj yog ib tug neeg poob teb poob chaw, koj tuaj koj tseem yuav tuaj legal los, koj tuaj nrhiav teeb meem, koj tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug, koj tuaj tsim teeb meem nyob teb chaws Amelikas no, raws li tsib nqe lo lus kuv tso ntawm no, koj yeej tsis dim, you cannot run nowhere, ok? You cannot hide. Koj yeej khiav nkaum tsis tau qhov twg li na, ok? Zaum no tsis zoo li zaj u lawm. Koj tuaj koj tsis ua ib tug pej xeem zoo, koj twb tsa tes rau, tsa tes sab xis rau phau npaiv npaum sab laug, tsa tes rau lub ntuj daim av tim ntsej tim muag rau tus interview nrog koj ua xam xaj Amelikas na. Koj twb lees hais tias rau Vajtswv Yawmsaub, rau phau npaiv npaum, rau tim ntsej tim muag, rau nom tswv Amelikas, koj hais tias koj yuav ua ib tug pej xeem zoo, xaiv nom xaiv tswv koj yuav xaiv, koj yuav tuaj ua ib tug pej xeem tsis tsov taws tuam ntuj na yog. Tiam sis tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug, tuaj nrhiav teeb meem tsim txom teeb meem, tuaj ua kas moos tim Amelikas no, koj yeej tsis paub hais tias koj tsa tes thaum koj ua koj cog lus rau Meskas thiab cog lus rau lub ntuj daim av tias koj yuav ua ib tug pej xeem zoo, tiam sis koj tuaj tsim teeb meem tuaj nrhiav teeb meem. Ces tsib nqe lo lus kuv tso ntawm no na. Nqe lo lus thib ib koj mas nyeem koj tus kheej yog ua laib tua neeg. Yog koj tsis paub ces cia kuv mam nyeem rau koj. Nqe ib, ua laib tua neeg. Nqe ob yog cov txiv neej Hmoob uas khaus khaus teb leb es mus mos tej poj niam deev, mus mos poj niam deev. Nqe peb yog cov txiv neej uas npaum nkaus sim neej no tsis tau pom paum dua, tsis tau kov paum dua es mus xuas me nyuam tub thiab mus xuas me nyuam ntxhais quab yuam deev, es lawv lub hnub nyoog li ntawm 8 xyoo rau 15 xyoos na. Nqe plaub yog cov uas hais tias tub sab ntxhais sab mus nyiag khoom, mus nyiag khoom tom luag vaj luag tsev, mus nyiag khoom tom tej tab laj. Nqe tsib yog ua luam txhaum cai. Ua luam txhaum cai no txhais tau hais tias kuv muaj A B C D hauv no. A yog marijuana, B yog cocaine, C yog meth. Meth no nws yog kab ntawv ntev ntev yom, tiam sis kuv muab sau qhov luv luv hais tias meth, ces nej cov Hmoob Mes Kas uas txawj txawj ntse ntse lawm na, ces nej yeej paub lawm na. Rau qhov nej cov hais tias kuv mas hais lus ruam thiab tsab ntse xwb no ces, ces yog tias nej cov uas ntse tshaj kuv lawm ces qhov meth no nej yeej paub yog dab tsi lawm na. Ces D yog ETC, txhais tau hais tias qhov ntawd puas tsav puas yam, yog koj yog tus mus ua committing a crime. Koj yog ib tug committed crime, ces cov no vim lej tag nrho koj yog ib tug criminal. Tag nrho tsib qho category no ces koj puav leej yog ib tug criminal, koj tuaj tsim teeb meem nrhiav teeb meem. Ces yog peb cov Hmoob Vaj Pov neeg tawg rog poob teb poob chaw, tsib qho category no yog koj tsis muaj nyob rau hauv ces koj tso siab. Tiam sis yog koj muaj li tsib kab ntawv kuv qhia no, koj khiav tsis dim li lauj. Ok, kuv yuav tsis noj nkaub tuav npe, tiam sis nej ib txhia hais tias zaum no ces niam mos ab yuav raug xa rov qab, tsis yog niam mos ab xwb na. Niam mos ab los raug xa rov qab, txiv mos ab los raug xa rov qab, peb cov Hmoob Vaj Pov leej twg tuaj, tsis tuaj teb chaws Amelikas no tsis ua ib tug qauv zoo, tuaj tsim teeb meem nrhiav plaub nrhiav ntug, muaj criminal record, you cannot hide. Koj yeej khiav nkaum tsis tau qhov twg, koj yeej yuav mag ntes xwb xwb li, yuav raug xa xwb xwb. Txawm Nplog liab tsis qheb qhov rooj txais tos Hmoob los lawv yeej muaj cov nkuaj available, cov nkuaj loj loj dav dav txaus Hmoob kaw Hmoob. Ces yog lawv tsis kaw nyob teb chaws Amelikas no ces lawv muab kaw coj mus xa mus kaw nyob rau lawv lub teb chaws hu ua Guatemala los yog Guatemala na, coj mus kaw nyob rau lawv lub teb chaws ntawd na. Hmoob ces yeej kawg xa mus rau qhov ntawd xwb tiag. Yog Nplog tsis txais ces lawv xa mus rau qhov ntawd. Yog Donald Trump tsis yuam ib yam li Donald Trump yuam rau Colombia lub teb chaws na, ces Donald Trump yuam Nplog ces Nplog tsis tau kev txais kev pab los ntawm Trump, ces zaum no Nplog qheb qhov rooj ces Hmoob kawg xa mus rau tid. Yog Hmoob xa mus rau tid, cov Hmoob Nplog lawv xyov lawv puas yuav muaj kev pab thiab lawv puas yuav hlub Hmoob Vaj Pov li Hmoob Vaj Pov uas niaj hnub pob ntseg sib sib es hnov tsis tau Hmoob Nplog ib nyuag ntsaj no xwb los xa nyiaj mus, Hmoob Nplog ib nyuag tshuab ntswg xwb los xa nyiaj mus, Hmoob Nplog ib nyuag hnoos qhej no xwb los xa nyiaj mus. Yooj yim npaum no, yog tias Hmoob Vaj Pov raug Donald Trump cov agency muab xa mus na, Hmoob Nplog puas yuav pab nej, Hmoob Nplog puas yuav hlub nej na? Yog nej hlub Hmoob Nplog npaum no uas nej khwv xa nyiaj rau Hmoob Nplog zaum no, yog Hmoob Meskas nej raug xa mus na, Hmoob Nplog puas hlub nej, Hmoob Nplog puas pab nej na? Hais li no rau koj xwb, yog koj tus tuaj mloog. Ib qho ntxiv, nej cov uas nej hais tias tsis effect rau Hmoob ces npaj siab na, nyob zoo zoo cuab pob ntseg mloog seb puas hnov koj lub qhov rooj khob xwb. Yog tsis hnov ces koj kaj siab lug, tej zaum koj yuav noj qab nyob xeeb. Ho yog tias koj lub qhov rooj hnov lawv tuaj khob qhov rooj ces qheb plho qhov rooj ua cas yog lawv cov uas ICE thiab lawv cov HSI thiab lawv cov uas ERO ces thaum no ces koj quav thiab zis yuav paim sib nroog nros ua ke hauv koj lub paus ris. Kuv tsuas hais li no xwb hos, vim hais tias peb cov Hmoob no, koj hais lus zoo tsis yuav, koj qhia qhov zoo tsis yuav, ces kuv tsis muaj tswv yim dab tsi yuav pab tau peb li as. Rau qhov kuv mas yog ib tug quaj qab quaj hlau thiab kuv tsis muaj tswv yim, kuv ruam ruam, kuv tham lus ruam thiab kuv tsis ntse li. Yog li nej cov uas tuaj comment li ntawd na, tus uas tuaj comment hais rau kuv hais tias kuv mas ruam, kuv hais lus ruam, kuv hais lus tsab ntse, kuv tsis muaj tswv yim yuav pab tau koj na. Ces cia zaum no cia Hmoob mam li quaj ntsuag xwb. Yog raug leej twg ces leej twg mam quaj ntsuag, leej twg tsis raug leej twg, leej twg dim, ces tus ntawd nyob kaj siab xwb. Kuv tsuas hais li no xwb, kuv tsis muaj hais zoo zoo rau Hmoob, vim Hmoob no yeej muaj ib niag pluaj siab muaj ntsis phem lim hiam ces kav liam. Dhau li no mus ua ntej kuv yuav xaus kuv daim video no yog, kuv xav muab ib qho nyuag tseem ceeb li no rau koj yog cov tuaj mloog na. Peb muaj peb tug Hmoob uas YouTuber uas txawj txawj hais lus rau saum huab saum cua uas sawv daws mus nyiam mloog ntsaum coob coob na. Tus ib, koj puas xav hais tias nws yuav raug ntes thiab? Vim hais tias tsib nqe lo lus kuv hais ntawm no yog raug rau nws, nws nyob rau tsib nqe lo lus no na. Five category here relate to him. Okay? And he on this category right here. Okay? Nws nyob rau tsib nqe lo lus ntawm no na. Tus ntawd yog Ray Vaj na. Okay? Nej puas xav tias Ray puas yuav mag ntes? Rau qhov vim Ray nyob dua nkuaj los Ray yog ib tug raug tus raug txim. Kuv tsis paub Ray ua dab tsi raug txim, tiam sis Ray mag nyob muaj record criminal dua los lawm in the past. Okay? Dhau ntawd los tus thib ob yog nej tus me uas Kab Pum Ntsuab Rwg Tsab na, nws thauj marijuana hauv no na. Tsib qho category hauv no nws yog raug rau nqe tsib na. Ces qhov no nws muaj yog ib qho criminal. Okay? Nej ib txhia Hmoob Mes Kas uas ntse ntse nej hais rau kuv tias nws qhov nyuag ntawd tsis yog criminal. Doesn't matter. That is count criminal. Okay? So nws nyob rau nqe thib tsib, nws ua yeeb ua tshuaj txhaum cai, nws yog criminal. Ces nej puas xav hais tias nej tus me Kab Pum Ntsuab Rwg Tsab ntawd yuav raug xa mus thiab? Yog dhau li ntawd los mus, nej puas xav hais tias peb tus phab ej uas txawj txawj tham lus yog ib tug nav loob rap thiab, uas yog Nas Hawj na, yog txawj txawj tham lus qhuab ntuas rau saum huab saum cua, nws kuj muaj record lawm thiab, nej puas xav hais tias nws yuav raug ntes raug kaw thiab? Ces kuv hais li no na yom, ces cia peb sawv daws mam li cuab pob ntseg tig pob ntseg mloog seb zaum no peb Hmoob leej twg tus twg yuav raug kev quaj ntsuag, yuav raug xa zaum no. Es peb mam li npaj mloog pib lub ob hlis no mus yom. Raws li kuv hnov rau saum huab saum cua xov xwm, zaum no Trump cov federal agency uas yog cov agent uas zoo li HSI thiab ICE thiab ERO lawv twb tuaj tshawb nyob Minnesota lawm na yom. Ces peb mam li sawv daws cuab pob ntseg mloog seb peb Hmoob yuav quaj qw li cas xwb. Es hnub no kuv muab sob lus no coj los tham li no rau peb sawv daws mloog xwb. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis los koom rau kuv. Mam ntsib nej dua daim video tshiab tom ntej no, sib ntsib dua na.